Vous et moi, nous nous en allons.
Glorieux, il se promène avec une allure de prince indien. Il porte sur lui les riches présents d'usage. L'amour avive l'éclat de ses couleurs et son aigrette tremble. La fiancée n'arrive pas.
Sa fiancée. Il ne voit rien venir et personne ne répond. Les volailles habituées ne lèvent même point la tête. Elles sont lasses de la tribu. Qu'il est incapable de rentrer. Son mariage sera pour demain. Il ne sachant que faire du reste de la journée, il se dirige vers le perron. Il gravit les marches comme des marches de temple d'un pas officiel. Il relève sa robe à queue toute lourde. Les yeux qui n'ont pu se détacher d'elle. Il répète encore une fois la cérémonie. L'insecte nègre revient de promenade et lui parle avec soin le désordre de son domaine. D'abord, il gratouille ses étroites allées de sable. Il fait du brin de scie qu'il écarte au seuil de sa retraite. Il lime la racine de ses grandes de propale harcelées. Il se repose. Remonte sa minuscule montre. A-t-il fini? Est-elle cassée? Il se repose encore un peu. Il rentre chez lui et ferme sa porte. Longtemps, il tourne sa clé dans la serrure délicate. Il écoute, point d'alarme dehors. Mais il ne se trouve pas en sûreté. Et comme par une chaînette dont la poule est grasse, il descend jusqu'au fond de la terre. On n'entend plus rien.
Il regarde, les nuages effarouchés ont disparu. Il ne reste qu'un instant désabusé, car les nuages tardent peu à revenir. Qu'est-ce que je dis? Chaque fois qu'il plonge, il fouille du bec la vase nourrissante. Il ramène un verre, il engraisse comme une oie. Envolé de peur, mais qu'il a cru qu'il ne faisait
Bossu de la cour, elle ne rêve que plaît à cause de sa bosse. Les poules ne lui disent rien. Brusquement, elle se précipite et appelle. Puis elle baisse sa tête. Penche le corps, et de toute la vitesse de ses pattes maigres, elle court frappée de son aiguille jusqu'au centre de la roue d'une dinde. Cette poseuse l'agaçait. Ainsi, la tête bleue, ses barbillons agifs, cocardière, elle rage du matin au soir. Elle se bat sans motif, peut-être parce qu'elle s'imagine toujours qu'on se moque de sa taille, de son crâne chauve et de sa queue basse. Et elle ne cesse de jeter un cri discordant et de se lève comme une pointe. Elle laisse au volaille pacifique un moment de répit. Mais elle revient plus turbulente et plus criarde et frénétique, elle se pose par elle. Qu'a-t-elle donc ? La sournoise fait une farce. Elle est allée pondre son œuf à la campagne. Je peux le chercher si ça m'amuse. Et elle se roule dans la poussière comme une bossue.
engendre des monstres. Le sommeil, le sommeil, le sommeil. Le mardi corps gigantesque lion à figure humaine, les mémoires de mon pelage se mêlent au miroitant des grands sables. Je souffle l'épouvante des grandes solitudes. Je crache la peste. Je mange les armées dans le désert. Mes ongles sont tordus en vrille, mes dents sont taillées en scie. Je suis tout hérisside d'art que je lance à droite, à gauche, en avant, en arrière. Des gouttes de sang, des gouttes de sang pleuvent en claquant sur le feuillage. Le crâne.
À la place de tes divins.